Rimchaksoa sakantikon ia angni Sandirokgipa YouTube channel-ona. Indegim saoba gital ong·e re·baode angni bimingko ma·sikujaengamo, indiba bang·batrang bimingko ma·sitokenok, indiba na·simangna ang bimingko aganatna sikengamo, angni bimingkon Bipor R Sangma inenba minga ripengrang. Indegim na·simang nienga Sandirokgipa YouTube channel-ko. Indegim da·alni video-de ba da·alni topic-de ian na·simangna ian ga·supretgipa reaction video ong·enga. Indegim ian namen da·o viral ong·beenga aro gitba ga·su man·chaide, indegim na·simang nikna gita man·gen. Indegim iako sani YouTube channel-ko nina gita man·gen. Na·simang iako KR Rangsa channel, YouTube channel-ko nina gita man·gen. Aro ia channel-ni title-de Anga nang·ni ong·na krajama inenba ong·a ia channel-ni title-de. Indegim na·simang namnikgenchimode angni Sandirokgipa YouTube channel-ko subscribe ka·enba dakchakna gita gualpanabe ripengrang mo. Subscribe ka·chi ong·ja ripengrang na·simang like ka·atbo aro apsan dake na·simang ia KR Rangsa channel-ko na·simang subscribe ka·enba dakchakbo ripengrang mo. Indegim an·ching A·chik ong·e A·chikskana support ka·na gita gualpanabe. Aro na·simang namnikgenchimode na·simang share ka·atbo aro comment-ba ka·atbo ripengrang. Indegim an·ching bebe time ra·ogen an·ching joljol reaction ka·aniko start ka·na hai mo. Joljol. Indegiming reaction, indegiming start ong·baengjok mo. Indegimide ga·sua ripengrang, indegiming an·ching jrim jrim niaigen mo. Maina betbete nigenchimode na·simang jrim ga·suako knajao, indegiming anga na·simangna jrim jrim reaction ka·aniko mesokatna ripengrang ne. Mainasa ka·a nangenga. Oi na·ra angni ong·na singgipanba. Mainasa ku·rang on·jaenga. Angara nang·ni ong·na krapajama. Mainasa ka·a nangenga. Oi na·ra angni ong·na singgipanba. Mainasa ku·rang on·jaenga. Okamaino angde nangkon jame ine ong·aigen nokonba mone. Jegalnabe angko accept dakataibo, agannabe sengbo ambino. Agannabe sengbo ambino. Angni ong·na singgipanba, mainasa ku·rang on·jaenga. Angara nang·ni ong·na krapajama, na·ra angni ong·na singgipanba, mainasa ku·rang on·jaenga. Angara nang·ni ong·na krapajama. Iarangsan ong·ai ripengrang mo. Ian anga na·simangna bang·ede reaction ka·e mesokatjaha. Bon·ede mo, indegim na·simang iako full video-ko nina sikgenchimode na·simang ia description-niko check ka·enba na·simang iakode full video-ko niaibo ripengrang ne. Indegim na·simang namnikgenchimode ia Sandirokgipa YouTube channel-ko subscribe ka·na gita gualpanabe. Aro apsan dake na·simang ia KR Rangsa channel-koba subscribe ka·na gita gualpanabe ripengrang mo. Indegim na·simang subscribe ka·atbo. Aro ia video-kora reaction ka·anirangkora maidake nikengachim na·simangara comment ka·atna gita man·gen. Comment ka·atbo aro na·simang namnikgenchimode like-ba ka·atbo ripengrang mo. Indegim na·simang iarangsan ong·aia angni agananide, indegim dingtangmancha mitelbea anga ia KR Rangsa YouTube channel-ni owners-ko mo. Mainanoba ia bia angna re·iako reaction ka·na on·ahanina angni gisik ka·tong gimikchi mairong pile mitelbea. Indegim namjok video mo, TikTok ong·a video quality nama aro git namen ga·sua, anga an·tangde bilongen ga·sue nikjok aro nisengba sakantian saoba saobarang nikkuja ong·ode ia description-oko re·angenba check ka·enba nina gita man·gen iako full video-ko. Indegim saoba saobarang nikmangenchimode ang baksa na·simangba niahanina mitelbea mo. Indegim iarangsan ong·aia angni agananide, indegim nisengba sakantikoba mairong pile mitelbea. Indegimina sakantinan bye bye ka·enong mo. Mitela.